Ber apwoyi tutwal in ma itye ka neno Acholi Pro Ibo TV. Vidio eni-ni lok tye acel en aye ni lok kom kwero nyonyo, nyonyo ni eni kono pe watye ka waco ni tek nyonyo calo pala ki ngo gini ento kwero nyonyo pa munu ma konyowa ki wot en aye Rwot bitittiwu. Cik Acholi tye ki lagam ango iye? Apwoyo Ajoli Rwot. Apwoyo tutwal ladit Brian Maktunu kacel ki jo ma tye ka nenowa. Amito awac ni i Acholi nyonyo onongo pe obedo gin ma wan onongo wamoko ni tekwarowa. Nyonyo obedo gin manyen ci Acholi ka inen gin manyen donyo i kin dano Acholi bedo ki lworo. Wek acwali gubed kwede agonya me tic, nongo kong acwali gutiyo cik acwaligi i kome. Pe gin ma bino ki loka nam ci in dong icito ka ngwette me tic iye. Meno gin pa lurok ma kelo jami maraco i paco. Oweko i ada nyonyo calo gin ma kiwoto kwede ma in iwilo ikelo paco calo mutoka, kwa pikipiki, kwa lela, kwa cumagi en omyero in ikwer ineno yaka icako tic kwede agonya ka pe itiyo kwede in inongo dano wilo pikipiki pe cito kwero aryo adek kany nongo opoto ki pikipiki pikipiki owano pikipiki tiko wano kare ducu mukene onyo wa remo ineno jami macalo kit man wek obed agonya wek cumagi eni lake pe obed lyet ineno cumagi ka in pe ikwero lake bedo lyet yuto dano. Ma nyuto cuma romo yuto dano. Yuto dano. Cwalo cwinyi aryo adek inongo ni cuma onyamo dano. Ineno wa? Romo nyamo cingi. Nyamo cingi wa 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 romo kwanyo dano ki kome cwalo wa i lake eni-ni. Kelo to. Ineno wa? Ci jami macalo kit man wek obed gin maber ma bibedo larem ki wan macalo kaka Acholi kit ma wan oniang kwede myero ikwer. Dong kwer eni-ni bedo kit man, in ma icito ka kwer in ibionyo kongo kwete bibedo tye, ngogi bibedo tye, jami-ni weng kibiyubo i nino me kwer eno-nu. In ibilwongo neo, neo aye jo ma gimito laa ki jo ma orumo paco kenyo ma ka inen dong koni in ibino ki nyonyo paco gin ma in itimo en aye ludito gin biyubo gin ma kilwongo ni kac, kac en aye gin ma yat ma inongo ni kitongo arudi, arudi eni-ni kibitongo arudi oduku aryo kicomo inyim gang kany ma yo donyo ki iye ka bene wiye kiriyo ki arudi olwedo. Ento neo aye timo? Aa, mino lukwe aye timo. Lukwe. Ento neo gin bibedo tye me mina yo. Lukwe-ni kono bedo jo mene? Lukwe-ni kiromo nongo ngat ma tye ki ngec I tekwaro. i tekwaro i yo me kwer. Ee, pien lukwe kwa jo a kwero rudi, jo ma kwero ngo weng inongo ni gin nongo tye. Aa, dong ka ineno abila tye paco, kwer eno tumo i nyim abila. Ka abila peke, tumo i nyim paco madit, ot madit ma i paco. Dong ka inen kiyubo ka calo mutoka-ni gwok in iwilo gang, onongo dong idonyo kwede gang nyo pikipiki nyo lela. I kare ma dong kwer bino ka o, nongo myero ikwanyo ki gang icit iwek obut woko ka ma pe paco kenyo. Ma nino eno nongo en dong bino abina paco i yo me kwer. Ma ka calo mutoka, in inongo ni in idonyo ki mutoka paco, ka in idonyo in inongo ni neo ki jo ma orumo paco kenyo ki lupaco kijoli ki oboko lwedo. Nongo oneo bene tye kenyo ki gweno latwol en aye nongo ni kibedo ki jol ma lamal ki yomcwiny ki ojili nyo okare ki i dog kac eno nongo kijoli kwede nongo ni jo ma goyo kom mutoka ki olwedo tye gweno kibuko i kome mutoka ringo wa en i nyim abila nyo i nyim ot madit ka dok jero ki nge War adek, me adekke-ni en dong ringo ci cito cung ci dong ngo, cung kinyo dong, wa buto kinyo bene. Olwedo ki jami mukene-ni weng kionyo i te tyene kinyo buto kinyo iye kinyo. Ineno? Ka dong ki yo nge kwetegi ki namo mukene ka dong tye, dano dong bedo ki yomcwiny. Dano yomo igi dong. Ee, dano dong yomo igi i kite me namo. Ineno wai? Ci nongo kwer nongo otum ma ka dong ka calo macin macalo cuma gini. In dong icito itweyo nongo dong laa tye iye pe dong kelo ayela lelagi, pikipikigi, mutokagi. Wa lela bene myero ikwe. Lela myero ikwe. Lela myero ikwe. Ento ageno ni dwong pa dano pud kwero lela. Dano pud At kwero least lela. dano ageno ni dwong pa dano kwero pikipiki, cuma, mutoka. Ene no, ene no. Ento Gin ma lela. ringo ki moo. Mm, dwong pa dano pe tye ka kwero lela. Ene no. Mm. Kede So, wa jami macalo lim ma in ikelo paco calo lee-gi ene. Mm. Ah, jami calo ngo? Ah, ya, en labolle calo lee-gi eno. Mm. In imoyo. Mm. Tye mukene ma kikwero. Mukene gilwongo ni moyo. Ee, kimoyo myero imo pien lee gini ka in pe imoyo kit ma kimoyo kwede bene tye. Ka in pe imoyo inongo i lee ma tye paco i lee oony oko ka inywalo ma pud tidi bedo abwogi to oko ee jami macalo kumeno lee to atata pe maro cingi nongo in pe imoyo ci ikwero nyonyo pire tek tutwal mano kit ma tye kwede eno. So tere ni ka ci in dong ikwero nyonyo nio ka ci dong accident mo nyo gin mo mukene bitimme nongo dong pe oa ki i lok kom tekwaro me kwer. Nongo dong pe oa ki i tekwaro me kwer. Nongo dong gwok kec kom mukene. Whether it is related to tekwaro nyo kwo, nongo dong lok mukene aye. Onyo mere dong mogo kit accident timme Kit aroma dong timme ni. Aroma mukene nongo dong timme labongo tyen lok. Aroma mukene timme ki tyen lok me paco. In ia ki paco ka inen gwoki kicira tye i paco, in ia ki paco ma komi yot icito ipoto ito. Ineno wa? Ee. Nongo kwoni ocito. Nongo kwoni ocito. Ee, ci tye ka mano. Eneno. Pwoyo matek. Kakare.